Panorama Zagreb grada predano se sada pruža. Kako prije, tako sada, u tuđini noć je duža. Krovove mog grada rodnog kroz sjećanje želja stvara. Kako naći nekog srodnog da mi dušu Bog ne para? Nekad nisu išle same po štrosmeru naše dame, već sa pratnjom kavalira uz rukoljub tih fulira. Moja mašta slike niže, sjetna tad se čežnja prosu. Grade, da si malo bliže, prošetala bih sad po štrosu. U gradskoj kavani Zagreb. Proletješe brzo mladenački dani, uspomene slijeću, na društvena sjela, baš kao kad plesah u gradskoj kavani, žarkim srcem, sad bih opet istog htjela. Daleko sam sad, a sjećanja žive, kao tiha sjenka, prikradaju se lako. Mislima ja brišem u tren stvarnosti sive, tko za tim vremenom sada ne bi plako. Osta mi još draga jedna uspomena. Cvijeće je prodavala neka stara žena, stručak ljubičica ili ruže rujne, poklon kavalira za mladosti ujne. Prvi zvuci krenu živoga orkestra, konobari lete, kod stolova služe, započinje glazba uz pratnju maestra. O, da mogu, ostala bih barem malo duže. Proletješe dani mladosti i plesa, ko neba obasjanog dugom nakon kiša. Tiha čežnja često dušu mi potresa, hoću ikad tam doći, to ja više. Nedjelja u Zagrebu. Nedjelja je dan za sreću, dan za odmor s porodicom. Nedjeljom se ljudi sreću nazdravljaju šljivovicom. Na prošćenja idu neki, kako gdje se ono zbiva. Svim tam ima kerefeki, odasvud se masa slije. Danas bi na Sljeme išla, Bormeš, lijepo bit će tada. U Kanadu sam ja otišla, tu daleko, a tam bih rada. Kak je, tak je, kaj se može. Biće jednom, dragi Bože. Još, kaj bi vam reći znala, na pozivu, lijepo hvala. Na Savi skela. Na Savi skela još uvijek stoji s restoranom, za društvo malo. Kako je nekad, o ljudi moji, tu se i lijepo zapjevalo. Šumila Sava uz pjesmu našu, bezbrižnog vremena studentskih dana. Konobaru dođi, napuni čašu, poručuje mladost raspjevana. Gitare, zvuci Savom, sve plove, ulična svjetla, o Marijana, a sada pjesme strane i nove brišu romantiku onih dana. Na Savi skela još uvijek stoji. Društvo se rasulo po svijetu svud. Hoćemo li opet, prijatelji moji, još jednom ponekad proći mi tuda? Zagrebački fijaker. Fijaker, tak bil je nekada lep. Zagrebačke dame u njeg vesele. Nedeljom, kada pri katedrali pokazati nove su oprave štele. Kavaliri sa šeširom tupkali bi štapom glasno, za otmenim bi tak fulirom uzdisale dame strasno. A uz pratnju roditelja mlade puce bi se smele, ako im se neko sviđalo pokazati to, su štele.
topot konja kroz ulice, uzdrmo bi tu milinu uz vesele gospođice, zaprašio bi u daljinu. A tak bi rad, ko vudrena pjesnička duša, gradom svojim bi šetati znala, kad sudbina neće da sluša, pa me tak daleko poslala. Ko leptir, kaj lampom se spalil, ranjena krila sam svila, a tak bi rad, da mi ni falil u Zagrebu, da sam za navek bila. Crni biseri noći. Ko crni biseri noći kapaju potajne suze u svili i samoći, što danak tuđina uze. Romin kiše se čuje, prozore miluju kapi i crne biserne suze duše što zagrljaju doma papi. Crnim noćnim sjajem u nekoj čudnoj ljepoti žude za zavičajem i rođenoj mu divoti. Crne bisere noći oči i dalje liju, ni u snovima neće moći čežnju svoju da skriva. U praskozorju odmakla noć je duboka, ponoć je odavno prošla. Na moje sanjivo oko samo je suza došla. Suza, ta mala kap vode, što u sebi sve tuge krije, dok misli se tjeskovne rode, a nitko ih smirio nije. Zori još nema, vidi ih, al šulja se ona polako. U ruci mi tek tvoja slika, još zaborav, nije je tako. Na Markovom trgu. Na Markovom trgu crkve zvono zvoni, nedjelja je mlada, na misu svijet ide, kod Majke Božje svak se pobožno pokloni, ovdje se mnogi Zagrepčanci uz molitvu vide. Golubi svud lepe, kak anđeli bijeli, sve do neba plavog, ko u Božje krilo. Dječicu kod crkve njihov let veseli, za navijek je ovdje ići lijepo bilo. Tako lijepog krova, što ga crkva ima, rijetko da se vidi negdje još u svijetu. I ja se ponosim svojim korijenima, srčekom prepunim kak golubek u letu. Čim bum opet došla u moj rodni grad, pošla bum se tamo majčici pomoliti. Kaj si ja tu mogu, kad taga imam rad od Zagreba, ne mrem baš nikaj više voliti. Kestenja. Kestenje u fišeku vruće, kestenjar u parku. Miris me taj sladak vuče na djetinjstvo koje probude. Prolaznici zastanu često da vruće kestene kupe, pa zauzmu svako mjesto Zrinjevačkog parka klupe. Poneki golub doleti, mrvice kljunićem skuplja, često ga prevarit znade po koja ljuska šuplja. Mirišu kesteni vrući, miriše Zrinjevac cijeli. Tak si poželim sad kući i šaljem vam poljubac vremena. Sjećam. Tramvaj s Mihaljevca za dolje kreće. Ja mome tati sjedim u krilu. Jesen je divno, spušta se večer. Kroz prozor gledam grudu mi milu. Ko prvi uvidel pesal Dorišću, tak smo se znali skupa igrati. Tramvaj dok vozi,
ka okretišću, znala sam već tati na ramenu spati. U bliznec bi peške umorni stigli, lampaš nam svetli kraj stare kuće, a jutro bi se za sleme ranije digli, kestenje brati, baš bjaše ko juče. Kod tunela bih navek malko zastala. Tak mi je veliki, tajnovit bio. Sjećam se svega, bila sam mala. Za navek pamtim taj život mi mio. Djetinjstvo moje, kak lepo si bilo, ko raj na zemlji u mom životu. Jedino drago, toplo i milo, nigdar nem vidla više takvu ljepotu. Ti si moja pjesma. Ti si moja pjesma koju rukom stvaram. U snu mome ti si kada se odmoram. Ti si šapat vjetra kada šetam parkom. Samo tebe zovem uspomenom žara. A kad padne večer i noć spusti vjeđe, ušulja se tuga u moje oči smeće. I jesen u mome kraju, a onda Mario gitare. Kakva je jesen to u mome kraju? Kad ova ovdje ista mi nije. Što misli mi lete zavičaju, gdje sunce milo još ljepše grije? Kakva to misao jutro me snađe, dok kava vruća na stolu stoji? Pogledom pratim oblaka lađe. Gdje ste mi, dragi, rođeni moji? Glazba se čuje iz kraja moga. Puštam ju često za dušu svoju. Zamelem srca mi željenoga, da bar malo ublaži tu čežnju.